gay e ni. Meic lat samei ram gay twmei ka. Meic lat samei ram gay twmei ka, it comes from the heart. No matter what language you speak in, what dialect you speak in, when you come back to your people, when you speak the language that was the first word that you uttered as a child, as a baby or as an infant. Tabui tuang neihlamei tuang, pianmei tuang nai samei lat samei. Ravguangc ta thuanc ku e, sei tuang function hei di gaymei khou. Nrungmei Freshers Meet, the second one, kaneimei Nrungmei Freshers Meet, khatni saruang, kariuna, hei tuang function, hei lai galou si gay pum si. Ya, kaneimei tuang function kariuna, Nrungmei tuang saruang daihmei khou, hei kummei hall di khou, masei tuang padik nga bammei ta howna na mpeyna kha lung thau e. Ma, meic gay tu thuanc ku e, Ravguangc ta reyliang khou thuanc ku e. Ai Delhi patlouna tingkum kanei tang kani the, tingkum 35 bung lungclouna, tatmei ganv khou nai ni ding. So, you come, you have to come and go. So, tingkum kanei tang khou guang dada, aniu tuang society khou guang dada, sa e, meic gay ni, zau how dat mak khang ta, Ravguangc khang, Ravguangc ta mpeyna daina thuanc ku e. Kumna organizing committee rui nina, lwmna, nzianna, chakhwang swna kaulou mak khang ta ni mpeyna thuanc ku e. Sa e tuang engagement baihmei ni, naina, guang khang akup puni so, because hei engagement akhat ta aniu Young Leaders Connect na North East tuang leaders pang guang kaduaina, North East region khou entrepreneurship, development, akumhna investment phungc guang khou swmei tuang ta, MP asaekc, ministers asaekc, chief commissioners, chief ministers asaekc, kumna bureaucrats asaekc, media men asaekc, kumna kariuna guang kaduaina, Young Leaders Connect na akhat nai e, hei tuang annual conclave kai bam e, mak function tuang ta kalang khat ai luailouna hei tuang bam ni ngang tang mak ge ta tha alung kun lak nimei zaeng khou rui na ai tabui bui si ngang tang nina dena, organizing committee lena chairman ta ni request na, atuang speech ti nim ta tina kha flexible swlou mak yo na ai request swlou tuang the, program thei layna khou lau thuan tuang function khou ta lou tuang e. Kumna, kuaklou o, kaganv, rianloumei ganv khou ta guang mak nga tawa second session khou guangmei khang ta ni kuaklou o, kumna adjust loumei khang ta ni mpeyna thuanc ku the. Kumna kala Reverend Kademba rui na sa kamei kumna, kala dak khou ta thu nap tu tang guang gu biu, biu na guang a dungc bam tina, lat sa ning king ta la khou twna sa de the. Athu hei lat ta ni ta sa da khou ni nap tu mak kadak dan ha ni. Kum sa kia khang ni lat hou mak tu ramen lat nai de. Lu ni lat ni zau gay he. Ta hou lu lat zau da gay na ta hou lat asa ning king dam ganv sa da la khou na sa da tu the. Kumna, lu le lak ta ai, group khou sa patau mei ganv khou, mpang lam twmei tuang lam ta patau nang khang mpeyna kha neilou e. Kumna mpang lam tuang description ta pa pum ganv khou, praying mantis na English khou sa ding so kumna mpang hei, significance ta pa kai ta kan he, ai repeat sw lak he, kum sa ki kathumh padeih tuang, katuang characteristics ta, ningtingmei, akhaeng saekmei, niamhmei, and a good woman. Hei kathumh padeih tuang points ra, hei tuang points ta akhang mpeyna kha laa taw e. Kumna aniu kandih khou lungmei a, it's a coincidence, it's a coincidence ni sa bammei ni na gay so ki, ai many times ai coincidence ram gay tuang tuang ta khou mpeyna kha laa taw tuang nai e. Sa mpang lam, lam ni na, Nrungmei tuang freshers social khou, khatni saruang tuang freshers, saruang tuang get together khou a, mpang alam, ti, ta kamei kum kum ni alam bam khou ni nuh e. Kum sa kin sai kum tuang, hei tuang meet khou mpang lam, alam la bammei ni na coincidence ram e. Ravguangc tuang plan lung khou rui e twmei ta ai ning e. Aniu khou dungc bammei guay Christian mei rana ram mak khou ni na e, Jisu Khrista ta lwm makmei ni na bam e. Kum sa ki Ravguangc ta thu lwm khou e, nangniw ni rav khat ta thu lwm de, Christian mei ram mak si. So hei kummei guay ni na Ravguangc tuang plan khou rui e twmei ning e. Kumna mpang lam khou ta aniu mpeyna kha lou khang nai e, mpang lam khou rui mei mpang khou ta rui na lou khang mpeyna nai e. Sai tuang theme khou a keynote speech na ni salou bam he, kumna keynote speech rui sai tuang theme khou Nrungmei chwn cham khou twmei tuang lam khou nangniw ni king nina, expect sw khang e, kumna hei tuang lam ni a touch sw puni de zau ki, dingthau mak nga, dingthaumei ganv khou, khatni ariu mak nga, ariumei ganv khou, point sa sa kumna sa nimei tuang lat ni nai e, kum tuang point ni na ai sa tawlou ni e. Mpang lam khou tuang incident khou ta ai, lat khat na kha salou ta ni e, I really appreciate troops dance troupes a guang bam hu khou meipui nunc nina alak kan hei tu e. Meipui nunc rui na kaganv rey pana kummei tuang Delhi city khou ni kaniw family naimei, kaniw rana tuang career naimei, kaniw kakhut, tampi tuang tinmei tuang azu zu naina kaganv ta rey pat ngam ma kaniw rui na practice ta tang ngam ma guang alak loumei tei nina, it's an achievement, it's an unprecedented achievement. Heikumna ta bam pang lam ta nina Munirka Prayer Fellowship, Munirka Prayer Cell rui ni sw tuang e, kaniw rui na guang kaduailouna alak lam ta pheibuan ni piu zui ri rui na alak sina lam na the. Kumna kaniw ta ni mpeyna kha thuanc ku e. Kumna khou tu ai example khat na kha la ni e. Aniu how kan the, alak ta alak sui the, lusuanmei tu suan sui the. Kum sa ki, aniu rey khou tu aniu tuang pupouc ganv khou, lusuanmei lang khuang hiumei kaguayna ra kabam khat na khou ding ding e so, kumna alak rui na kabam khat thang pana alak ding e so. Hei tan sai tuang stage tuang setup tu rui na sa tei mak khwang he, mic tuang setup tu rui sa tei mak khwang he, kumna lusuanmei rui na thang ta ding kan he, khuang daihmei hiu pu tu rui na khou bam kan he, kum thu kaniw khou ta alignment ta tina kaguang tang sak mak tuang aniu how kan e. Hei khou ta example lesson akhat la nimei thu, product khat ta gay hap bammei twna presentation ta ni, guang tang mak ge ta tha, ai sa ning tuang point ta swn sak tuang point ta guang nim zaeng khou ru e. Kaniw tuang lam ta gay the, pheibuan ta gay the, lu ta gay the. Kum sa ki stage tuang setup zaeng khou rui na, hei tuang group khat tan tam kan e tu tha, unity mak kan e tu tha, presentation ta guang tang mak ge twmei tuang biak ta ai sa nim tuang e, za guang tei nim tuang e, tuang topic khou. Zaeng khou na, Reverend Kadiman ni, sa gay kan the, Nrungmei tuang lam khou ta, sa e guang ding bammei tuang guay ra kamei class a kamei tuang kumna, ai Nrungmei rey liam khou mei zanc rui na nai pun the, meipui meipu rui na, meipou meipey rui na khuakloumei zanc, mei ta ta kaumei zanc ta nai pun the. And then hei tang ta rui na nung za tabui cho tu tha ai Nrungmei tu damei nai pun the. Sei da wan mpeyna kha confusion naimei tuang nai the, hei tuang za tuang lam khou. Kadai swna states aniu Ravguangc zauzian paan khou rui na, atu hei tu sa ni de, Ravguangc zauzian paan khou na Nrungmei za tia. Kabam kha khou lung bam tuang sa ki state formation swmei ganv khou rui na state kathumh padeih kha aniu ta zatlou he. Hei ta ho, a ho ai, Ravguangc ta thuanc ku de, we take it as an opportunity. Meic gaymei rui na tu disadvantage rui na sa e sa ki ai sa bam tuang lat nai. Let us convert that disadvantage into an opportunity. Thow rammei za na rui na state kathumh padeih khou lungking bam bammei nai na so. Aniu Nrungmei za e hei ta. Hei ta aniu khang potential mpeyna kha nai tuang he. Manipur khou, Nagaland khou, Assam khou, Mizoram khou nganvna lung bammei nai, Arunachal khou nai ni mak sam thu than khe, kum sa ki state kathumh padeih khou aniu lung bammei a. Ravguangc tuang plan tabui cho twmei ta aniu than khe. Hei tuang states, North East tuang states kathumh padeih khou aniu leadership position naina, influensive communities na, influential communities na lungc nuhmei za re aniu a. Hei tuang position, unique position na aniu realize na Ravguangc ta thuanc ku khou twna ai sa ni e. Points ai class a kumna sa kai sa ku puni de the. Aniu tuang identity lam khou ai sa da nimei ganv khou, tabui bui bam khwan si ta aniu Delhi, India tuang capital city khou, kumna aniu a privileged few de the, Nrungmei za hei ta ai sa kai kummei state kathumh padeih khou lung bammei pang tu ra aniu tia kadau lak twna khou Delhi khou kumna latrik cham bam tu ni, service bam tu ni, business bam tu ni, ni lungc kai nim tuang, riat ta, saeng ta phu khang gut bam tu ni kumna guang gay tuang the ki. Ravguangc rui na thu kapuang thaulou twna aniu khang privilege khat thu tiilou twna khou gut tangmei tuang de the, India tuang capital city khou. Kumna aniu tuang roots ta aniu rui na thay mak ge tu ta khou gutna India tuang hotpot ni, hotpot, cultural hotpot khou aniu kumna aman puni. Kum zaeng khou na sei tuang mung kummei khou aniu tuang za tuang puan piuna, aniu lat sana guang dungc kaduaina, aniu tuang community establishments ta reconnect sw dana, relink sw dana, revive sw dana, sei tuang mung kummei ganv khou guang dungc bammei ganv khou aniu guang nimei tuang ganv ni kakhat khang mpeyna khang kage nai e. Ma, tawa aniu culture tuang lam ni sa e tu ta lu ni gay he, lak ni gay he, pheiban ni gay he, sadau modern tuang influence khou rui na pheysuai pheiban ni kathan kathan creativity maansei khou Ravguangc rui na aniu khang creativity tiilou ti mak ho, aniu pupouc rui na pheysuai khat design sw bammei kum, nka khat phay bammei kum, ngiu khat phay bammei kum, ramhmei ta tha thing tuang, ruailoumei tuang artifact khat taanv kammei tuang creativity kaniw zuk khou nai bammei kum, mantau tuang zuk khou ni aniu khou creativity nai bam gay e si aniu khou kum tina, aniu tuang designs kathan kathan, variations kathan kathan phu bam gay e. That is all very good. And kumna aniu creativity ta increase, improve sw bam khou, encourage sw khou. Kummei sau ki aniu tuang kaku ta tha ni amu rui khou, mankui ta tha amu rui khou, the root. Aniu thingbang kaina kumna branch swna ta kan e twna, kaman ta tam kan e twna, ta kaman ta mulou kan e ta hei kum ting bam ta bou kan e de masa rui. So aniu branches na bam e twna aniu tuang kui root ta tha mu rui khou. Kala Eternal Property tuang vocalist rui na sa kamei ta Tamenglongmei twna katuang accent ta pahap ta mak kani nu e na apologize sw e. Kata apologize sw khang mak e. Ravguangc rui na nrukmei za khou ni na nam nam baih baihmei thei layna mi tuang accent sina baih baihmei nai e. Ram Siluimei tuang bai, ram Saengdaimei tuang bai, ram Zaengphaymei tuang bai, Riulungmei tuang bai. Hei guay ni na Ravguangc rui na tiiloumei tuang variety de, Ravguangc tuang tiiloumei tuang variety de. So we should proudly, aniu khat khat ta thay nuh khang khou common language khat, dialect khat khou naina sa bammei sa ki, I hope, because I'm interested in languages also, Pastor Caleb Dong, he's a linguist, you're a doctorate in linguistics, ni, Pastor Caleb ta? Yeah, almost. Yeah, but he's getting there. So I think he'll agree with me if I say that aniu Rongmei tuang lat khou kumna accent baih baihna naimei tei twna interest, it's very interesting. Not only interesting from the linguistic point of view, but history ni mpeyna nai tuang e. Akum twna latkaeng khat na ta Siluimei rui kaziak khatna sa bo, Saengdaimei rui tabui thiak swna sa bo, Daluangmei rui tabui thiak swna sa bo, twmei tuang ta ni na mpeyna kha aniu research sw e ta mpeyna interesting sw puni de. Kumna sa e ai sa nimei tuang, hei Rongmei tuang lam khou ta guang da ni e ta a. Tawa, today as we speak, ta kamei hapta kanei kathumh khou ta aniu tuang Nagamei tuang society khou mpeyna kha tension ta mounting swna aniu a with bated breath na English khou sam kumna khwanna bam gay tuang hei tarik tamruhna khat tuang October khou ke tabui si puni so tuang tuang ta khwanna bam gay tuang hei kumna very significant times. Lat ta gayna luailou the tu e, ki katuk kalik ta tabui kumna pat dat puni so twmei ta, ai rui na thay nganv khou Hornbill Festival khou India tuang Prime Minister rui na bung announce puni tu e, na tiu ni baba ni tham puni nu e. So hei tuang lam ta kum puni so twmei aniu a katuk kalik thay mak e. Kumna sau ke, ta sa nimei thu tabui bui si Nagamei nunc kaguay a hei tuang states kathumh padeih khou aniu lungc a bam puni mei biang mei hei kum zaeng puna aniu tuang identity nthuan kau lang ki census swna Naga areas guay lung census swna nang thau so tu pun ganv khou aniu confusion nai lan ta nina di the. First of all, azana hei a hei, azau wan Rongmei zau hei tuang tuang ta. Khou rui na clarify khat swlou ta ni e, kala ni Reverend Kadimani swna ho za swna ho mak he re. Hei ta ho aniu confuse swlou re khou. Sadaw social media ganv khou, meic gay ni fastest finger first tu tu kumna ni WhatsApp rui khou discussion khat sw palou kan he ta, thar kum tha ma kumna kamei rui samei ta, kamei rui samei ta kumna post swlou ta mo confusion nam mpeyna kha create sw tuang na e. Hei kummei ganv khou ai, aniu kana swmei nunc mi khang sung lau swmei nunc ni na katiu nimei ho. Aniu tuang history tuang lam ni na latrik book hyloumei ni na gay de. WhatsApp conversations sa khou na kha aniu realize swna. Aniu ni twna kha latrik ta phum min na. Pa khou latrik asa, pa khou history tuang lam. Kum pum ganv khou, let us decide for ourselves. Tabui swmei zaeng rui kamei sam tang king na, kamei sam tang king na. Arana ai ni alung naimei di ke, abuak naimei di ke, ai ni alung thu naimei di ke, ai ni kakhatna. So, mi rui arana tuang research ni twna kha phum min na phuna. Pana understanding guang khang karam khou twna encourage sw ni e. Aniu pupouc ganv khou khangsiu kailiu sak nga twna lung ding so. Nganv guay rui na khangsiu tatna arts and culture lu lam ri swmei tuang, hunting tammei tuang, lau ruimei tuang, tumei nunc rui na kailiu khou twna ta he. Alau nunc rui na thay mak bam puni nu e, sadaw tuang zuk ho, mak azuk khou si thaylou mak khe, aniu pupouc, aniu puipu, aniu poupei rui na rav bam ta swlou mak khou rui na thay tuang de. Ki khangsiu tu thu dormitory, Nagamei nunc tuang hei a common akhat the, dormitory naina. Tumei nunc rui na kailiu sakmei, zibang pum bai tu thu kumna kailiu sak tat, nganv nunc na khangsiu sak tatna. Hei ta traditional learning institutes the aniu Nagamei tuang society khou. Ta thu aniu schools, colleges na tam gay he. Kumna ai kakhat da lana, sai tuang mung kummei a, aniu tuang modern variation of khangsiu lana kailiu e twna akhang thu laalou e. Sw tun so tu thu guang a, aniu tuang lu lam tuang, aniu tuang lat tuang, thau maimei nunc rui na guang a, thay maimei nunc rui ni experience na maimei nunc rui na guang a, kumna share sw mi a. Sai daw tuang khangsiu lana kailiu de the hei a thu, rey tuang khangsiu lana kailiu zibang pung zip tammei tuang tu thu aniu khou nai dan tuang the, because especially city ta dai khou aniu kumna lung bammei nunc ho, guang ta tang tuang the kum zaeng khou na, aniu tuang society guang khang ni ai, alau, aniu, alau nunc guay ni encourage sw ni e. society a guang mak ge tw tho, kalat ni sa taw kan he ki, aniu ganv thau pang kumna sa nim tuang point ta kumna sa muan mak rap kai ra tw di he ki, sa dat katam ta ni ni kai pla ge twna ning e. Society kadai swna Delhi kummei city khou bammei ganv khou aniu tuang society khou guang mak ge tw tho, hei a hot, cultural hotpot khou aniu kumna aman ta khou ni e kum zaeng khou na, guang bam tat twna mei tuang mei man kui khou ta ana tat twna aniu lung khou kumna, freshers meet ni nan sa e hei ai forenoon tuang function khou ta guanglou tei mak ga freshers azu si sam ho than kha ki freshers guay bat zay thau lana kham zau ai atuang idea nai khang na kha. Freshers guay. Okay, okay. Oh, thang adu mak ge tei ni ni. Okay. Ai gay si khang de sa khang sung ho gay bam khang de kapak zang ta mak ge tei ni ni khang e. Kumna nangniw guay ta ni na, congratulations. You have come to Delhi, which is a very promising city. Nangniw khang taw options lena potential mpeyna kha nai puni de he. Ma hei phau tang ya Ravguangc rui nangniw suaihiam tiilou twna nangniw gu tang pu he. Congratulations. Ma nangniw ta ni na best wishes tiilou ni e. Nangniw latrik sang khang gut bam khou ni nuh e, posting, taanv tuang, career tuang posting na na gut bam khou ni nuh e, business prospects phuna gut bam khou ni nuh e, tabui bui khang gut bam khwan si. Sa kam kumna aniu tuang roots ta thu amuh lang mak nga, community, aniu tuang Ruangmei community le na ni interact sw suina. Ruangmei tuang community rap nga ai, hei ni point khat ni sa da ni e. Aniu tuang, aniu mei nunc na tendency khat kai tuang si ni. Aniu lang lang a kha interact sw khang. Ruangmei lang a tu ni, Ntiangmei lang a tu ni, Mpuanmei lang a tu ni, Dalomei lang a tu ni, Ringlomei lang a tu ni, kum tuang tendency nai e. Nagalandmei lang a tu da ni, Manipurmei lang a tu da ni, kum tang ta kana North Eastmei lang a tu da ni, ni that clanism, tribalism, let us try and get out of that mold also. Tabui bui si aniu international community ta aniu lai ta nga lung khang karam nimei nunc de. Zaeng khou na nangniw ta ni encourage ni e. Aniu ta ni duang a kum sa ki rap kaguayna ta balance nai na, aniu tuang kaganv tan zat thay ni na he. Bam, zauc babat ni duang khou, not only Indian tuang zauc babat na rap nga, cultures, Delhi khou ho kadai swna, people from all over the world congregate here to either study or to work ni, kaniw tuang taanv tuai phuna ni. So hei tuang advantage nai ta aniu lou khou, kumna network ni sw sui khou, meic bai tini thay khou, zau thaymei ni na gay khou, zau thaymei na gay pum ganv khou, aniu rana tang khamei rap nga, meic bai bai tang kha kage nai mak, oh, hei ta thay, hei ta thay, twna kha rap, kha rap, kha rap tuang tuang hei kum twna. We are, aniu networks wen ta aniu rana khang khamei na rap nga, meic bai bai ta ni kha nuh tuang ganv, kaganv nai tuang e kum zaeng khou na freshers nunc ta, kumlana khat rana, nangniw freshers nunc, aniu biang rana gu thatmei hei kummei ta ho, we expect khou Delhi khou bammei nunc guay rana, aniu tuang lam lu lam, lat lu lam, amu bam khwan si nangniw rana gu na, khou bam bammei nunc khang ta revision sw dat tu ni, tithay kadailou dat tu ni, kum tuang ni expect sw puni hei kum zaeng khou na, nangniw ni contribute sw khou a, Ruangmei tuang community khou contribute swna, lou khang zaenghuay e. Ma, ta khou dou rui the. Yes. Point akhat ai sa da nimei rui na. Aniu kaikhun kha aram lat sa nim tuang lam tei Reverend Kadema sa, ai ni sa nim tuang point guay hei guay tei ni nai tuang hei sau ki, akhat hei kum sau ki, clock khang siu lana kailu samei tuang lou sa da mak ganv khou, aniu pupouc pri ni na, aniu rui na pupouc pri tu bammei a, lau ai sw na, apou apai rui na raloumei ta swlou e, nangniw ni sw bam khou ni nuh e, thaylou khou ni nuh e, ki pupouc pri a, pri e twna, aniu ho, sw kha sambat na khang kinglou bam khou ni nuh e sau ki, hei pri luan kaimei a kaling ho, rey khou pasang kamei tuang, kumna English rui na sa da bum ganv khou, accumulated wisdom ma, pupouc pri, khatni lat ku kani na, ai ta, tai, generation kin kin hei zu guangmei tuang knowledge ta kaniw kaduai kaduaina pri swna kumna ra ta tuang hei kum zaeng khou aniu pupouc pri tu kani tha aniu ho, we should not take it lightly. Pupouc pri khou ta kabah mpeyna kha naimei tuang e. Ma aniu lat sa nimei tuang lam ta ni na, akhou rui thauna, tau ai Ruangmei lat sa bammei ho, very basic di he. Kariu English kariu ta zin za, Hindi kummei kariu ta zin za ni, ting ting ding a Ruangmei lat than tik ting a sa pat khang ta kung he si. Mei khou rui thauna. Ma, ai encourage ni ma ho, aniu tau, aniu pou pei sina tau ring bammei nunc tuang generation ha luai kan hei ta tha. lat ku, lat nthukmei, lat ling guay gaymei ta nganvna kaniw theina phungc ta ngam kan ni de hei, aniu rui na thaylou lam mak ge tw the. Zaeng khou na, kai tat tatmei ganv khou, city tat tatmei ganv khou, ganv thau ta duak tawmei ganv khou aniu khou, aniu ni lat ku ta thay khang. Because aniu tuang kai ta nimei nac nunc khang hand over sw khang aniu lat nai twmei khe aniu hei lat ku thaylou lam mak ge tw tho. Lat rui kariu karana sa kum khang nang Ruangmei lat ling ta sa mak ga, ma mixed language na kha aniu hand over sw ni kum zaeng khou aniu lat ku ni thay khang karam khou, apui, ata puatmei pui nana lat thay kha e twna, kadaeng khou dungc e ta lat kathan kha, lat kathan kha kumna sa pat tha, pui hei ta tabui kabo cha tw tho, hei ta kum tuang hei, kum tuang hei na. Mpeyna kha, it's beautiful. English khou sa ta kum ganv khou lat ku tuang kabau nai guay ta mpeyna kha guay tuang nai e kumna. Aniu i, seiluan tuang hei saruang lana freshers meet khou tawa dungc bam ganv khou, saruang sei kum khou outdoor activities maek na di thauna than ganv khou sei thu maek za di the sei kum thu ni. Kum sau ki, saruang thei kum, ta kamei tuang kum tuang saruang kaniw ta outdoor activities ni naina sw kan e kumna guang damei kum khou ni maybe, arrange sw dat nu de kaza za. Ma, ai encourage nimei rui na, kun kalui tuang saruang rap ta freshers meet khou ni na, lu ni, alakmei ni, lu la alakmei na rap nga, alakmei ni, dramatics ni phung pa khou lang kisana, films biang interest naimei na short films kummei, documentary kummei lang kisana Ruangmei community tuang ni some interesting stories, individuals asa tuang ni kumna documentary kummei ni phungc guang e ta tha, nsai tuang mung kummei khou ni na showcase sw khang ni nai pum e, painting, arts kaniw painting ta khou interest mei ni na, ta kamei kum tei ni na art exhibition ni nai kan de, kum tei ni aniu encourage sw da khou, twna pui lam na twna charynmei tuang confidence, she's a rising star. Confidence naina sw kamei ta, kummei na lam na khou twna, and talent kaguayna, aniu khou dungc bammei guay a, katuang katuang talent babaina nai tuang de kum zaeng khou na, meic gaymei tuang interest ta accommodate sw ngam khang ta, aniu activities kaguay babaimei ni encourage swna, sei tuang mung kummei 2020 tuang Ruangmei tuang freshers meet lana saruang tuang occasion khou ni na, promote sw khou na encourage swlou ni e. Ma, aniu, ai, saya ding tha, cultural items tuang showcase ni sw puni twmei tuang nai ding ta luai kan tha. Okay, last khou nai puni ding e tu e. So, cultural items tuang showcase ni nai puni e, hei khang tei ni, rigun ani khuay mak khang hei kumna, akhat encourage sw dat nimei rui na, aniu tuang pheyban ha, tabui bui si complete set akhat thu nai khou tumei ni, nganvmei ni. Saya alakmei nunc guay ta nthi nai ta, for example, nthi nai nganvmei nunc rui na nsuaimei ta nthi nai tu he. Nthi nai ta, unfortunately, original khat si how mak khe. Ni white button na phey niw khou white button na hui, huiloumei tu rui na nthi nai he tu bam the. Nai bam kai the nthi ta kau research ta Chandni Chowk kaniw khou lang ki Delhi kaniw khou, tare tu ta, khou phanei, phanei ringu khou kaban, kaban zuan mak kai de hei ta, 200, 300 rupees tuang liu ta nthi nai khat tu panuang kani de, bungkam kummei, nthang phey. Original kummei guay a mak khe, sei, aniu, India khou na ramh nga all over the world, environmental preservation tuang lam ni na, rau mak gaymei ganv khou ta, back to nature, plastics ban, we are back to nature, likli khou, ntan kau khou, mpey khou, thing khou, ramh nuang khou, aniu back to nature ta bam kani de the. So, ningtingmei nunc rui na back to nature ta bam gay the. Tena kha dai thau sak mam nunc rui na kaphat ku gay de, kaphat ku tang kum ganv khou. Oho, hei ho, aniu kaphat ku tang a, latmei tuang rau na sw bammei kena kai tena, aniu kapau sw tuang sw tuang khou na back to basics twmei tuang ni, back to nature twmei tuang concept na bam gay hei ma, aniu tuang ramh ta, Zeliangrong, Ruangmei nunc tuang, Zeliangrong nunc tuang ramh kaguay a. Ni, natural resources khou mpeyna kha rich swmei tuang hei kumna, aniu tuang responsibility khat nai e. Aniu pupouc nunc ta, aniu puipu nunc ta, aniu tuang ramh ta, ruai lana, tau lana, ngang a bammei nunc ta ni na, environmental preservation khang mpeyna kha aniu awareness tinailouna, tiilou khang mpeyna kage nai e. Hei ta, aniu thay howmei nunc, kapaeng tatna thay howmei nunc rui na, tatna salou tu mak gay ta thu. Aniu bia tuang thu puipu nunc, cha dui le, tabui khang e, chana mak gay the, puatna mak gay the, light ta don kai o, bill rau de, tum tum nai e si. Bill guang kum, guang kum, kumna don bam tu, thu duam mak gay tum tum ni nai na. Hei ta aniu awareness mpeyna kha sw khang nai he, dui ni mai ni, thingbang lingmei tuang ni na awareness mpeyna nai, aniu tuang singbut guay lau guay a. Hei a, sing lau ruai khou na thingbang guay luai ngam he, thingbang luai ngam the, aniu thay the, dui zang khang nai ni tu ram khe. Kumna, khuay nganvna, environmental preservation khou sa e ta tha, beekeeping nganvna encourage ni e, kumna khuay mak khe ta tha, aniu tingthau tu bammei guay, ram mature swna tu bammei guay nai ni tu ram khe. Kum zaeng khou na, hei kummei tuang awareness guay a, ai sei taw taw rau rau na saloumei hei aniu tuang society khou tat dam ganv khou kummei awareness mpeyna kha tii khang nai e. Ntumei ta ni encourage sw khou, gaymei ta ni encourage sw khou, side by side tana ntumei le gaymei tan cham tan tana aniu tuang society build up sw khou twna na katiulou ni e. Ma, sa saengmei si kakai ku si, salou twna, king sui lam na, king lam khou tang mpeyna kha thuanc ku e. Kumna, guang dammei ganv khou a, aniu Nruangmei tuang community Delhi lung khou na si sing pung saruk tang he twmei swna, Ravguangc tuang zauzian ta thuanc ku e. Khou guang dungc bammei a singnei tang puni tha mak ge. Kum sa ki hei sing pung saruk twna guang kaduai pun ganv khou, charynmei tuang taanv aniu taanv kai leader guay guaymei nai twna hei tuang sei tuang mung kummei guang thui bam tuang e. Kum sa ki leader swmei na rui na piu mak ge, we need followers, we need a team. Leader rui na karana leaders na bam nuh mak ge, leader tuang kiu group khat tuang leader tu, leader tu kumna leader ni karana bam nuh mak, team ni leader mak ge tu thu nuh mak kum twna sei tuang function kummei guayna sw bam e. Group khat lungsak guang twna khatni leader nunc tuang lat ni, piulouna, kumlouna, guang twna sei tuang mung kummei thui tuang e. Kumna panty khou lungmei ho, sometimes I may be a leader, another time I will be a team member. Hei tuang flexibility ta nina aniu a naina lung khang sw khou. Karak rak sei tuang leader e tu than thuan tuang team member, thuan tuang team member tu than sei tuang leader aniu role babaina pulo bam te mak ho, society khou kadih khou lung ho, we have role a babaina nai e kum tuang role guay ta, acknowledge na sei tuang mung ruk tuang organize amei leaders nunc kaguay ta ni mpeyna thuanc ku e. Ma volunteers nunc guay rui na, lakmei tuang kaniw ganv, lakmei tuang kaniw ganv, amanmei tuang sindui, amanmei tuang phaan ma talou e twna aniu kumna guang a dungc zu zuna hei tuang, showcase swloumei tuang program aniu a, dungc a ngang zu zuna zaengna nuina, bot hiuna zaeng gay tuang e. Ma mpeyna thuanc ku the, king lam mak ta kan gay dammei ariu mak san ta meic gaymei guayna rui ta gaylou khou thuanc ku the. Thuanc ku e, lu Gaychang Lungcliu Kaituan Kamei, RS, Commissioner of Income Tax, Guwahati.